Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Yurcif khawfni ngaq nae parya mawr joer nga siq de, aqyuif nyir de, yaerdawq kawq aryamq arlawq. Paqma dir nar, heu ngae mirnar saqlaq arsanq yawqmir navluf saqlaq arsanq nae yamawr joer-eu mae arlawq. Aerkhawfni, nymrcif nar saqlaq arsanq yawf maqdan mirnae, ngar, ngaq nae yamawr joer nga arlawq. Aqyuif nyir deuq laqkhaq caer nya, nymrcif khawfni parya mawr joer-eu mirnae, yawqjawr navluf saqlaq ma niq niq nae taef yamawr mae laer khawf noeq maqsiq arlawq. Aerkhawfni, guiqlanq huiqma arlawq, laqkhaq caer mya. Nymrcif khawfni tiqpov parya mawr joer-eu mirnae, yawqjawr navluf aerlof aerlawq, ngar dawq nyiq jeq ngaeq ma laer aerlof, nymrcif khawfni maqmuiq pawnae jawr-eu tsawrhaq khawfni, haw-eu tsawrhaq jawr mirnae khawfni arlawq. Hawr nae taqmuiq paw jawr-eu tsawrhaq khawfni, maqdawq siqnya khawfni jawr mirnae, ngar khawf dawq nyiq jeq ngaeq ma arlawq. Aqjeq mirnae nymrcif-aq guiqlanq dawq mae, maqmuiq pawnae, maqmuiq jawr-eu saqlaq pyeuf-eu mae arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ ဒီည ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကို ဒီည ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ရတဲ့ အခွင့်ကို ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်လို့။ ဒီည live အစီအစဉ်မှာ ကြည့်ရှုနေသူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ပြီးတော့ ဒီည ကြည့်တဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းပေါ့နော်၊ ဝင်လာပြီဆိုတာနဲ့ အသံကြားရလား မကြားရဘူးလား ဆိုတဲ့ဟာလည်း ပြန်ပြောပေးပါ။ ပြီးတော့ ဘာမှ မရေးတတ်ဘူးဆိုရင်လည်း လက်မှတ်ပဲဖြစ်ဖြစ် အသည်းပုံပဲဖြစ်ဖြစ် ပို့လို့ရပါတယ်လို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီအစီအစဉ်တိုင်းမှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ အမြဲတမ်း အားပေးတယ်၊ အမြဲတမ်း အကြံဉာဏ်ပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ ဒီညတော့ ကျမတို့ ဗမာပြည်ကနေ နှုတ်ကပတ်တော် ဝေငှမယ့်ဆရာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီည အစီအစဉ်လည်း ကျမတို့ မျှော်လင့်ပါတယ်နော်။ ဘုရားရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော် ကျမတို့ တစ်ယောက်စီတိုင်းမှာ ဘုရား စကားပြောမယ်ဆိုတာ ယုံကြည်ပါတယ်လို့။ Aqyuif nyir yawqha navluf-anr arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, yawqjawr navluf yaerdawq kawq nymr pawnae live stream heu kharjav ngae, cantae naeqlaf-awr haw naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de. Hawr nae nymrcif khawfni nawmaf hawngae arlawq, tersar gaqlar mya laf maqgaqlar nya laf laer khawf bofkhof naeqlaf gar noeqtmq ma. Hawr nae heunav maqtser muiqdav larni aqjox janrpaq nga laer khawfni aqyuif nyir khawf aernaeq laf nya mae laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Laqkhaq caer nya, nymrcif khawfni yawqmir navluf yangaeq khawfni nymrcif khawfni nuima caertaq tanq mya de, aqyuif nyir deuq. Teumirnae arlawq nymrcif aqduimaf tiqjeq maqmr maqsar siq khoer arlawq, yawqjawr navluf dawqcar narhaq sarkir narhaq lof-aer jir nar guiqlanq dawqmaeq khawfni ya narhaq mae arlawq. Dawqcar narhaq gar maqle-anr siq khoer arlawq, ngar pardmq yawqjawr navluf pardmq aernaeq lof-aer arlawq, yaerdawq kawq nymr pardmq ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawfni nymrcif nar maeqbawq bif-eu arlawq, maeqbawq bif hawr-eu Kalizaq dawqtsuif garkawv nae tafler-awr nae pardmq heudmq arlawq, pardmq heudmq nar heudmq nae tafler-awr nae yaerdawq kawq nymr nar, aqma Nancy arlawq, aqda saqlor arjeuq-eu miqyaq pardmq-anr tafler-awr nae yaerbof jir-aq ABS oeq arlawq, tiqbyan tiqlof jawr deuq-anr maeq mae arlawq, maeqbawq bif-eu hawr-eu Kalizaq yawqjir nae tafler-awr nae, maeqbawq bif-aer heujir yawduimaf aqyuif huiqjeq pyeuf nga, aqyuif nyir deuq arlawq. Kalizaq armur lafkhoer sheuq-aer gar mae-aer yawqjir lafkhoer mae-aer, tiqghaq aqsur maqkaq ghaq baq-eu jeq, ghaq bif-eu jeq loq nar khawfni aqjox ghaq yabi paq bisiq nya, aqjox ngaeq paq bisiq nya laer noeq deuq jawr nar khawfni, pardmq hmq lafkhoer arlawq aqjox maeqbawq yabi garkawv nae tafler-awr nae ghawqmya jeq anr mae laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Pardmq heudmq nar tiqlof-eu 100 baf sar, aqyuif nyir deuq arlawq, 100 baf navmaqtser pardmq dmq lafkhoer anr-eu ghawqmya jeq aqdui ha daefzir-anr arpoeq bawdui dui jeq pyeuf mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae live stream gar hawnmr-eu aqyuif nyir yawqghaq davluf arlawq, pardmq hmq geufmawf nar, yaerdawq kawq nymr oe nae khawf yeurle nya mae. Hawr nae geufmawf nya laer aernar khawfni, ngaq ha maf yawqmir navluf live heu loer ngae tiqjawr bofnaeq laeq nya mae de-awr jeq lawr. Maeqbawq bif-eu pardmq-anr Kalizaq yawqjir pardmq geufmawf nya saqlaq ma-awr de laer khawf aerle naeq nya mae de laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae nymrcif nar, yaerdawq kawq tif nga lawr arlawq. Nyiq shawq cif nar khawfni Miqyaer ghoer mr yaqguq aryamq jav mae laer aqyuif nyir yawqha navluf khawfni bisiq nya mawf mir-a arlawq. Jawrnan ngae nan nar khawfni 10 laf-awr nae 12 laf keuv tiqkawv lof-aer car jaceuq-awr nae, Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghaq yurguq aryamq tiqkawv jav mae laer. Hawr nae jawrnan ngae nan uqcif paw nar, ngaq nae yamawr jur nga arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq naqli 7 laf-awr nae, oerbar naqli 8 laf-awr nae 8 laf-awr nae 9 laf keuv nar, aqnyir saqlaq aqsur arlawq, yaerbof jav jeq jeq-eu รายการ yawqhmq navluf aqyuif aqnyir deuq maqnoeq tanq nya lof khawfni arlawq, ngaq ha ma heulof-aer yurdav laf ngae maqaer, ไลฟ์สด ngae heulof-aer aernaeq ngae maqaer, aqyuif nyir yawqha navluf noeqtaq-awr nae cantae naeqlaf-eu guiqlanq huiqma de. Teumirnae arlawq nymrcif-aq nar, dawqcar narhaq-awr sarkir kamq khawf narhaq ler ma arlawq. Dawqcar nar, awrjeq, yaerdawq khawqnymr jawr-eu yaqguq deuq nae cartaq-eu dawqcar pyeuf mae arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer dawqcar hawr-eu sarkir kamq-eu narhaq ler ma arlawq. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafdzaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Aqkaqzaq lafdzaq jaq-awr Aqkaq gar ur ma. Ma, ngaq Shawrmyanr Lurtiqlav laer kur ma. Iqnan ngar sarkir khamq lar ma. Aqjeq garkawv nga aernar, ngar Miqyaer shar jasheuq peuqlar garkawv nae, ngar dzeurlaf ngae Miqyaer shar jasheuq gar yawr-awr guvtser tiq ghaq pyeuf ma. Miqyaer shar jasheuq garkawv aqlaf maqbaf dir, aqcawq aqjeq aqjox-aer hawlar maqsiq laer noeq mirnae, nar ngaq ha yaqdeuq tiqkawv lof-aer uiqlar nae hawq bashmr myav ir ur ngae tiqjawr, ardov sanq ngaq ha bae Jarlif ardeuv tiqdeuv gui naeqlaf. Jarlif ardeuv nar, Lurkaf deuvma 9 deuvyaq 26, aqsur armaqkhaq Yeqsur-anr shar jasheuq gar safdawr nar, Yeqsur yaqkale ngae khoerghaq-anr safdawr ma laer aertaq-euq mae. Nar ngar Jarlif teudeuv ngaq nuima bae yawr deuqlar nya. Nar ngar uqcif tawqpaw ngae guiqlanq shar-ir ma. Ngar Miqyaer bae bishar jasheuq peuqlar nya laer. Nar ngar jawrnan ngae nan noeqtsaev-awr nae Miqyaer shar jasheuq ngae tiqjawr, aqlaf bafdir nae shar jasheuq ma. Nar dzeurlaf ngae ngaq nae noeq-anr sar-aer, nuinoeq-anr hmq byov-ir jir mae. Nar ngar nawmaf-anr bae ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, aqduimaf shar jasheuq ngae, tsawrhaq-anr shar jasheuq maqngeur, Miqyaer shar jasheuq mirnae, Miqyaer shar jasheuq ngae, nuima keuvkeuv-aer aqlaf bafdir bafdir-aer Miqyaer shar jasheuq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Guiqlanq ma. Guiqlanq huiqma arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, uqshoe ya hawdzeur-euq dawqcar arlawr, aqkaq tserkaq dawqcar pyeuf-eu mae. Dawqcar-eu bymr nar arlawr, arjeq nymr yaerdawq kawq nymr jawr-eu heu oeq ghaq nar lawq, aqyuif nyir yawqha navluf siqnya mae arlawr. Miqyaer ghoer mr-eu zaqkhof-aer yawqjawr navluf yamawr mae lawr, yawqha oeq ghaq nae. Yaqguq heu oeq ghaq luf nar, smr ghaq nar yaerdawq kawq nymr, oeq ghaq luf yaerdawq kawq nymr nae yaerbof jawr jir-eu yaqdeuq pyeuf-eu mae arlawr, yaqguq deuq pyeuf-eu mae. Awr nae smr ghaq nar nmr yaerdawq kawq nymr-anr gar mrluf-anr tiq ghaq nar nmr-aq, tiqnan khof hawr jawr jir-awr nae, gar fuiq nga jir-awr nae, aqyawf nar irkanr paw ghofle-awr nae Kalizaq mur cawba ler ma laer aerlaf aer mae arlawr. Nar aermawf-eu jeq-aq, aqkaq tserkaq laer aer ngae arlawr, aqduimaf yaerdawq kawq nymr arpyar pyar ma nar, ngaq mirkhanq shiq mirkhanq jawr aqkaq saq laqkhaq caer guiqlanq dawq gaq dui ir ni laer arlawr, arpyar pyar ma hmq yawqghaq navluf siqnya taef laer khawf jan ma arlawr. Teumirnae ngaq mirkhanq nar, Manq mirkhanq, Taiq mirkhanq, Vietnam, Laqbuiq hawr-eu Laoq arlawr, heu ngaq mirkhanq jawr-eu aqkaq zaq laqkhaq caer guiqlanq dawq gaq dui ir nae hawr nae ngaq mirkhanq taef mr-eu shiq mirkhanq jawr aqkaq zaq arlawr, laqkhaq caer guiqlanq dawq gaq dui ir ni gharduq laer aqkaq tserkaq khawf tiqkaq taef ma laer, aqgar jawr aqkaq, aqgeu meuq jawr aqkaq khawf ni aqkaq zaq pyeuf nar Miqyaer tiq maernmr taef ma hawr nae Miqyaer lafkhoer khawf tiq maernmr taef ma laer. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, dawqcar heu bymr nar khawf ni yaerdawq kawq nymr-anr jeq lawr, sardawq kawq nymr peq gar laer bof-anr nae, YouTube maqaer, Facebook maqaer, yurdav taq ma arlawr. Dawqcar heu bymr geufmawf-eu deuq carnya mawfnya, bofdov mawfnya laer nar khawf ni arlawr, YouTube jav mae, Facebook khawf ni jav mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawr, aqyuif nyir deuq. Nar uqshoe sarkir kanq aqbur lurcir la arlawr, aqyawf nar yaerdawq kawq nymr jawr nae arbof sawr nmr-eu aqbur tiq ghaq pyeuf mae. Aqyawf daefzir dzeurlaf ngae nar, car jaceuq-eu yawduirma safdawr-eu lawr, aqlaf bafdir khawf safdawr, aqcawq maeqshi le dov khawf safdawr laer yawduirma safdawr coer-eu aqbur tiq ghaq pyeuf mae. Aerkhawf ni tiqnan keuvlar nae aqyawf daefzir-anr Miqyaer gar mr-eu tiqjawr, aqyawf nymr-aq car jaceuq ngae, aqlaf bafdir-awr, aqcawq maeqshi irdov nae sarkir kanq mae aqjeq ngaeq khawf ni mr peuq lar-euq aqbur zaq tiq ghaq pyeuf mae arlawr. Aqjeq mirnae Miqyaer aqyawf nuima gar mr-awr nae car jaceuq-eu paw tafler-awr nae Miqyaer car jaceuq luf ngae aqyawf daefzir gar mr jeq pyeuf mae arlawr. Heugar hawr nmr aqyuif nyir deuq khawf ni Miqyaer car jaceuq ngae, safdawr nya or-e, ngar aqlaf bafdir nar ngaq arjov hawlar maqsiq, ngaq arjov noeq maqsiq laer ghawqmya jeq noeq mirnae, aqlaf khawf maqbaf dir peuq, tiqjeq khawf maqjanr peuq tsawrhaq khawf jawr-eu paq. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq-or ghaq bif mawf mya arlawr. Nawr ngar car-eu jaceuq ngae, haeq laer bi noeq mawf nya. Ngar Miqyaer-euq maeqshi yawf-awr nae ngar Miqyaer-anr jaceuq nmr jeq pyeuf ma. Ngaq-anr gaq-awr nae ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq Sanqpaq-eu nuirmanq-eu maeqshi ngar yawf-awr nae jaceuq nmr ma laer, ngar tsawrhaq-anr jaceuq-eu maqngeur, Miqyaer-anr jaceuq nmr ma. Ngar yawduirma-anr gaq Miqyaer-anr jaceuq jeq pyeuf ma laer haeq lof noeq-aer nae, aqdui-aq nuima sawrnyae ni Miqyaer-anr tae hawtsov taq nae jaceuq ngae tiqjawr, aqlaf bafdir maqaer, aqcawq maeqshi Miqyaer arnavni yawqha gaq-awr nae, ngar Miqyaer nuirmanq maeqshi lekeuv-awr nae, Miqyaer ngaq-anr aqjeq panmaeq naeqlaf ghawqmya jeq car jaceuq-awr nae, purpyaeq jeq khawf ya ghawqmya jeq guiqlanq pyeuf gar yamawr ma arlawr. Nymrcif aqbur ghaq lof-aer nymrcif gar hawnmr aqyuif nyir deuq khawf ni arlawr, car jaceuq peuqlar-awq. Aqdui-aq car jaceuq ha, tsawrhaq jaceuq maqngeur, Miqyaer jaceuq jeq pyeuf mae laer ghaq bif mawf jeq pyeuf ma arlawr, aqyuif nyir deuq de. Heugar nae nar arlawr, Dawqcar khawf narhaq-eu, sarkir khawf narhaq-eu mirnae arlawq, nymr aqduimaf Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae guiqlanq, aqduimaf-anr guiqlanq dawq bifnaeq lar-eu saqlaq naeq-aer mawrjoe kar-eu laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqduimaf-anr guiqlanq bif laer laeqhmq lof arlawq, jeq saqlaq arpaq arlawq, saqlaq-or duqtaq mar de. Arlawq, saqlaq arpaq arlawq, heupov nar nyiq pov tiqpov arlawq yamawr joe-eu. Teumirnae nymr pov khawfni laqkhaq caer mya saqlaq-or de. Saqlaq naeq-aer yamawr joe-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq tiqpov ghaq bif gar parya narhaq-eu aqkawq bif mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Teumirnae saqlaq nar maqmuiq jawr-aq arlawq, maqmuiq jawr mirnae saqlaq haeq laer yawnymr nymr laer yawbae nymr khawf aernaeq maeq arlawq. Aerkhawfni nymr pov ni tiqpov saqlaq tsawrmyanr hawr arjeuq arca-awr nae yawnymr nymr laer nymr aqgar jawr nae aqjeq mrluf le laer yawnymr nymr laer tiqpov par aernaeq laf yawq laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma saqlaq-or de. Guiqlanq ma, ngar tsawrmyanr nar arpaq ceuqmuiq guq ma arlawq. Ngar nar heugar tavciq laer meuq-eu jawr-awr, Kalizaq yamur yaqguq deuq-anr sheuqghae luf ma arlawq. Guiqlanq ma. Guiqlanq ma saqlaq-or de. Aqyawf nar maqmuiq jawr nae tavciq laer jawr nae Miqyaer gar mrluf-eu saqlaq tiq ghaq pyeuf mae arlawq. Tavciq laer jawr-eu deuq nar khawfni myaqmyaq tiqpav siqnya paq laer jan ma arlawq. Aqyawf nar myaqmyaq tiqpav saqlaq aqyawf nar yaqguq yaq-anr yawduir ma ghaq bif-awr nae yaqguq yaq deuq garma maqbi banq-ir ni aqyawf Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae ghaq bif-eu saqlaq ghaq bif-awr nae gar yaqguq yaq pawnae gar mrluf-eu saqlaq tiq ghaq pyeuf mae arlawq. Teumirnae tavciq ler paw jawr deuq arlawq yaqguq yaq deuq Miqyaer dawq narhaq mawfnya, Miqyaer dawq siqnya mawfnya, aqgar yaer paq maqsiq laer noeq nar ni saqlaq arpaq jawrgar ir-eu de laer ghaq bifnaeq ma aqyuif deuq de. Saqlaq arpaq larghov pan-anr nae yawqha navluf-anr hageuf mae arlawq. Teumirnae saqlaq-or, heugar nae nar Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae ghaq bif gharduq saqlaq-anr bae aryamq bifnaeq ma de. Mirnae nar saqlaq aryamq pyeuf saqlaq-or de. Guiqlanq ma saqma-awr. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Miqyaer jawrgar nae oe-euq nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu tsofngaer nyiq-eu yawqha navluf javluf. Heupov nar nyiq pov aqyawf pov arlawq heugar yaerdawq khawqnymr heugar lar-awr nae tiqkawv lof-aer heugar Facebook Live fawr nae cawqya cawqtaf-eu arlawq Miqyaer dawqkawq ya ja sawr-eu ghaq-aer bif-eu guiqlanq huiqma. Nymrcif khawf nyiq tiqpov laqkhaq caer mya arlawq. Nyiq pov aqyawf pov-anr lar-awr nae tiqkawv lof-aer heugar jawr-eu hawluf-eu arlawq. Heugar hawluf-eu aqdui ha Taiq meuq, Manq meuq, Lao meuq laer arlawq nar, ghawqmya gar nae hawluf-a laer aer mirnae arlawq, yagaq ma heu mae laqkhaq caer mya. Nymrcif aryamq lafkhoer ngar arlawq, uqdzan nar aqjeq nae laeqhmq taq nga laer ngaejawr, guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq maeqshi laer aer-eu uqdzan nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Arlawq, guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq maeqshi arlawq, tiqkhaer lavkhaer guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda-awr guiqlanq huiqma, nawqnae sheuqghae bosav arnan aryamq lafkhoer yadaef-aer jawrkeuv guiqlanq huiqmya. Mirtsaq khoertav daefluf ngae, guvgav shaqzanq nargawr ghawqmyani jav-eu khawfni, Aqda Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu bav heu aqlaf jawrshawr yurdzae-awr nawqnae sheuqghae baqdanae guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif khawfni tiqpov ngaq ha dawq dawqkawq deuq ja shawr laer laeqhmq taq ma. Teumirnae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nuima lavghof panq-awr, ngaq ha nuima saflar dawqtawvluf panq-awr nae ghovshaw nya tserpav birpav nyani guiqlanq bifnaeq laf. Yeqsur tsawrmyanr-eu shaq ma. Aqmeq. Nymrcif arlawq heugar hawluf yawqha navluf-anr uqshoe aerlof-aer arlawq dawqcawq puq ma. Miqyaer nuisar of-eu jeq javluf. Nymrcif guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq-euq maeqshi laer arlawq, ngar ghaq yur nae bifdaef laer taq ma. Guiqlanq yawdzanr laer aer-eu nar, yawqha nar nanr arlawq gaqhaw nga, gaqhaw siqnya arlawq gaqgar jawr nga. Aerkhawf, heugar heu lavgawf-eu deuq gaqhaw maqsiq arlawq. Guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq-euq maeqshi laer aer-eu heu arlawq, nyiq hanq lavgawf nga arlawq, nyiq hanq taef maqsiq smr hanq nga siq arlawq. Guiqlanq yawdzanr hawr nae nuirmanq hawr nae maeqshi arlawq, heu smr dawq lafkhoer, heugar saqlaq arsmq arlawq heugar ngaq-anr bae aerlaf-euq mae. Saqlaq-awr, heusiq lafkhoer khawfni tiqpov arnya jurle laer ngaejawr, ngar guiqlanq shar-euq ma arlawq, guiqlanq shar ngaejawr, heugar heu-anr ngaq-anr bae toeqciv mya arlawq. Aqdui ha Kalizaq pyeuflar-awr, Miqyaer yaq pyeuflar-euq nga. Aerkhawfni, Arlawq, Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi dawqpae tuvni, arlawq, maqle peuq nga arlawq, aqdui ha guv nga. Aqda laer kur-awr nae, aqyawf-euq nuirmanq maeqshi lekeuv-awr nae, aqyawf nae dawq ja ja sawr, aqyawf nae ja bir maeqbawq mr laer aer-eu khoertiv-anr arlawq, maqle keuv nyani ghawqmyani jawr nga laer arlawq, ngaq-anr ngaq nuima lafkhoer heulof-aer mawrlar-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer ngaq jawr, aqdui ha Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae arlawq. Miqyaer zaq pyeuflar-awr nae, aqda-awr nae zaq lof-aer pyeuflar-euq mirnae, laer dawqpae tuvni Miqyaer nae cawqcawq nya arlawq, maqgeur gar keuvni yaghaq-euq guiqlanq yawdzanr jav-eu mae. Aerkhawf nyiq heugar dawqpae tuvni aqjox-aer lekeuv-awr nae, Miqyaer-anr aqjox-aer tanqshar ler paq nga laer aer-eu uqdzanr nae arlawq, ngar laeqhmq taq ma. Guiqlanq yawdzanr nuirmanq maeqshi laer ngae tiqjawr arlawq, aqdui ha guiqlanq yawdzanr laer aer ngaejawr, aqjox-aer mawf nga ngaejawr, maqgeur gar ya-euq arlawq, guiqlanq yawdzanr aer-eu nar maqgeur gar ya-euq arlawq, yawjeq miqjav ngae, kakhof jeq ya nga aqdui ha arlawq. Aqdui ha nya-awr, aqdui ha byan-awr, aqdui ha byaev-awr, aqdui ha laejae-awr nae ya-euq nga arlawq. Miqyaer nae ghawqshaq gaq-awr yawqngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq nawr hageuf mirnae ya-euq heugar guiqlanq yawdzanr nar kur mae. Hawr nae nuirmanq maeqshi laer ngaejawr, aqjeq nga ngaejawr, nuirmanq maeqshi aernar, nuirmanq maqma gar aqsur aqnuir nga, Aqda Miqyaer nuir nga arlawq, Sanqpaq Yeqsur nuir nga. Nar maeqshi laer aer heugar aqdui ha maqle keuv peuq nga arlawq. Nuirmanq maeqshi Sanqpaq Yeqsur nuir-a, Miqyaer nuirluf-a laer aer-eu siqnya nga. Guiqlanq yawdzanr khawf yadzeur ma laer siqnya nga. Aerkhawf nyiq, aqdui ha nuirmanq maeqshi gar lekeuv ngae tiqjawr, aqjeq jav-eu laer arlawq, aqjeq yamawr lar-eu laer aer-eu heugar aqdui ha haw nae dzawgeuf ma. Teumirnae ngar Jarlif tiqdeuv geufmawf mya arlawq, ngar Jarlif tiqdeuv geufmawf mya. Jarlif nar Heqbyaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 16 lafkhoer aqjeq aertaq nga laer ngaejawr, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 16 lafkhoer aqjeq aertaq nga ngaejawr, khoermirnae aqdui nuima khaqduq nyi guiqlanq yawdzanr, guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq-euq maeqshi urle kaq-eu khoergar aqdui mawr ngae yamq-anr cawba naeq nya-eu ghawqshaq gaq-eu jeq ya-awr, guiqlanq yawdzanr-anr yamawr taef-a. Arlawq, tiqpov par guiqbov ma. Khoermirnae, aqdui nuima khaqduq nyi guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq-euq maeqshi urler kaq-eu khoergar aqdui mawr ngae yamq-anr cawba naeq nya-eu ghawqshaq gaq-eu jeq ya-awr, guiqlanq yawdzanr-anr yamawr taef-a laer aertaq mae. Heugar arlawq hawngae tiqjawr aqjeq yamawr nga ngaejawr, khaqduq nyi laer aertaq mae. Khaqduq nyi arlawq, aqdui haq uqshoe aer ma nae nga arlawq, Miqyaer maeqshi le-eu gharduq maqle peuq nga arlawq, guv nga. Or, ngar iqbax ya beu lawr, Miqyaer ngaq-anr hageuf maeqshi lawr, ngar yawlaeq jeq anr taq beu lawr laer arlawq, guv nga aqdui haq lawr. Aerkhawf guv maqloq nga arlawq. Iqnan nawr Miqyaer lafkhoer jawrlar-awr Sanqpaq Yeqsur lafkhoer hageuf lar ngaejawr, nawq-eu iqbax deuq-aq Miqyaer tsiqshawr jir taq mae. Aqdui haq laeq-ir nya mae, shiqshaq jir pi-awr daef mir laeq-ir nya car-ir nya mae. Aerkhawf nyi arlawq, Miqyaer maeqshi le-awr nae jir urler-awr nae iqbax sharpyaeq-awr nae Miqyaer-or laer arlawq dawqpae tanq urler luf mae. Teumirnae heugar nae tafler nae nga uqdzan arlawq, hawjeq heugar aqkaq nae khawf hawjeq arlawq Jarlif yaw-anr hawr nae khawf heugar yurdov taq ma. Ngar heugar garkawv kov kawv byanni laeqhmq taq ma arlawq. Garkawv heukawv nar aqjeq nga ngaejawr, naqbar tiv, aqdui nuima khaqduq nyi arlawq, nuima khaqduq nyi nyiq nar, guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq-euq maeqshi urler kaq-eu arlawq. Smr, khoergar aqdui mawr ngae yaq-anr arlawq, Miqyaer-anr mawr ngae arlawq, cawba nya-eu arlawq, nar, ghawqshaq gaq-eu jeq ya-awr, nar, guiqlanq yawdzanr yamawr taef-a laer aer-eu arlawq, kov jeq-anr haw taq ma. Naqbar tiv tiqjawr ngae tiqjawr, aqjeq yamawr nga laer ngaejawr, aqdui nuima khaqduq nyi arlawq, Miqyaer jawrgar le ur peuq luf nga arlawq, guvguv-aer maqjawr nyi lawr. Haeqgar Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 6 lafkhoer jeq taq nga jawr, nawmaf-aq Miqyaer-euq zaq mirnae, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer bijawr le-awr, Aqba Aqda-or laer kur-euq mae. Heugar jeq aertaq nga ngaejawr, aqdui haq khoerngae baq kakhof jeq maqya ngae, Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae, Yeqsur maqhageuf ngae nar, aqdui haq nar yaqkhav nga arlawq. Yaqkhav, aqsawr yaqkhav nga, naef saqdaq yaqkhav, guv-eu jeq-eu yaqkhav, shir-eu jeq-eu yaqkhav geufgeuf jawr yaf nga. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur aqdui haq daefzir lafkhoer bijawr lar ngaejawr-aq jeq nga laer, Miqyaer-euq zaq laer pyeuflar-aq jeq arlawq, Miqyaer zaq laer kur nga jeq lawr. Teumirnae dawqcar jav mae nae arlawq, ngar arlawq, shir-eu jeq yaqkhav, guv-eu jeq yaqkhav maqpar ngeur ma. Miqyaer-euq zaq pyeuflar ma laer dawqcar jav mae lawr. Aqcawq gaqlaq-ar nae aqkaq nae yurdov taq khawf jav mae arlawq. Nar heugar jeq nga, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-euq saflar nawmaf-euq lafkhoer bijawr le-awr jeq arlawq. Hae, teumirnae khoerngae, Miqyaer-euq saflar maqya-euq khoer, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu khoer, maqbi jawrle-euq khoerngae nae nar, aqdui haq aqjeq nga arlawq. Yeqsur-euq saflar zaqyo laer aer-eu, Yeqsur zaqmar Yeqsur Kali-euq saflar teu maqur-eu mirnae arlawq, aqjox nga yaqkhav nga gur nga arlawq. Miqyaer jawrgar maqle peuq nyi gur gur-aer arlawq, garmanr jawr nae tae haw nga. Aerkhawf nymr nar aqjeq nga, Yeqsur-euq saflar jawr-eu mirnae aqdui haq Aqda, Aqba, Aqda-or laer yakur-eu mirnae arlawq, tiqjeq guv maqloq nga arlawq. Teumirnae nuirmanq maeqshi laer aer khoergar nar arlawq, aqdui haq khaqduq nyi Miqyaer maeqshi jir urler-awr, Miqyaer-anr arlawq tanqshar ler-awr, Miqyaer ngaq-anr bae aqjeq loq nya laer dawqtawvluf aer nya mae arlawq. Yawqha-euq Aqda-awr nae zaq dawq ngae ngae cawq-awr lor lawr, guv-eu jeq maqjav ni arlawq, yaqkhav maqngeur-eu mirnae, shir jeq yaqkhav maqngeur-eu mirnae arlawq, aqdui haq guv jeq maqloq ni Miqyaer maeqshi arlawq, or, tiqjeq daeqkaq-eu maqjav ni tiqjeq arlawq, garpyawr tov-eu taq maqjav ni lekeuv nya. Khoerngae baq, Jarlif yawoer dawq mae haw ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer jawrgar le-awr nae iqbax sarpyaeq ler-eu laer le ngae tiqjawr arlawq, maqle keuv nya arlawq. Khoergar bae pirma khoergar yabi jawr-a. Pirma jawr nae jeqzaq saef-awr arlawq, jeqzaq yawr maqngeur nar mawrner arlawq, nyaef-aer nae le-awr nae khoergar saef-awr nae yabi lawrnaeq le-a arlawq. Yawqha khawf maqle keuv nya khoer arlawq, aqsur aqbi janr ma pirma nae danyar yabi anr dan, danyar yabi anr dan. Aerkhawf nyi arlawq, iqnan yawr yawr yaq-euq danyar lafkhoer aqsur-aq shirle ngaq laer arlawq. Jarlif yawoer dawq nar yawr yawr yaq saef-awr pirma nae yabi lawrnaeq-a arlawq. Lawrnaeq-awr nae taef aqduimaf tiqkhof tiqpov iqbax yawlaeq jeq anr nar khoergar lawrnaeq lawrnaeq arlawq, tiqkhof tiqpov yawr nyaef nyaef le le yabi arlawq lawrnaeq lar. Iqnan nar Sanqpaq Yeqsur nar arlawq, Miqyaer nga nar, Miqyaer-euq yawr yawr yaq-anr hawsher laer aer mae arlawq. Teumirnae yawr yawr yaq Miqyaer-euq zaqmar deuq nar aqdui gharduq bi kamq shir le-awr bishir dan-euq mirnae arlawq, aqdui haq nar pirma khawf maqpar loq-a arlawq. Nawr pirma pyeuflar-awr arlawq, sanqpaq-eu arjeuq, Miqyaer-euq arjeuq pyeuflar mae laer arlawq Jarlif lafkhoer aer-eu mae. Teumirnae nawr khoergar Miqyaer maeqshi le ur gharduq arlawq, nawq-eu maeqshi daeqkaq taq-aer tiqjeq maqjav arlawq. Aqdui haq khar le mawf ngae le-awr nae Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq nya, dawq ja ja nya, tanqshar nya-euq khoertiv-anr arlawq, Aqda-awr nae yaq lo lawr, khoertiv-anr aqdui haq le nya mae laer ngaq khar dur nyi lawr. Teumirnae aqdui haq tiqdeuq nar arlawq, Sanqpaq-or, Sanqpaq Miqyaer-or laer kur-eu heu nar arlawq, arciv Miqyaer naqbawr nanr aqjox maqsiq arlawq, ngaq heu naqbawr bae nanr nanr aqjeq ngar ngaejawr tiqjeq ghae nya arlawq. Aqdui haq aqdir nar Aqda laer kur-a laer haeq gar Jarlif heudeuq aertaq nga. Teumirnae Aqda-awr nae yaq lof-aer tiqkawv lof-aer maeqbawq bawq-awr tiqkawv lof-aer ja sawr nae tiqkawv lof-aer janrnya nga lawq. Sanqpaq-awr laer ngaejawr garmanr kaq-ir-euq lawr. Yaqkhav-awr nae, yaqkhav-awr nae sanqpaq maqngeur nar, guir luvshuir geuf taq deuq-awr nae arlawq, luvshuir geuf taq deuq-awr nae sanqpaq ngaeq gar dur nya arlawq. Teumirnae Aqda laer arlawq dawqpae tur nyi le ur nya mae laer arlawq. Teumirnae aertaq mae. Teumirnae aqdui nuima khaqduq nyi laer aer-eu nar, Miqyaer-euq maeqshi arlawq guv-eu jeq maqjav ni tiqpov taer le ur-awr nae, nawr aqjeq shar mawf nya, nawr aqjox-aer ngaeqcawq mawf nya, nawr aqjeq aernaeq mawf nya laer aernaeq nya-eu artiv-anr aermawf jeq pyeuf mae arlawq. Teumirnae ardawqbae-eu tiqtiv-anr arlawq khaqduq nyi Miqyaer jawrgar lekaq-euq arlawq. Nawq-euq iqbax yawlaeq jeq jav nar, Miqyaer-anr sharpyaeq-awr nae Miqyaer-anr ngar laeq-ir nya laer nar, Miqyaer-aq iqbax pyaeqnaeq-eu Miqyaer mae laer aer-eu mae. Teumirnae aqyawf-euq ghawqshaq gar jeq nae pyaeqnaeq-awr nawq-anr hageuf mae arlawq. Teumirnae Miqyaer maeqshi le gharduq taqguv arlawq. Ngar yawlaeq beu, ngar iqbax ya beu laer maqpar lawr. Nawr Yeqsur Kali-anr janr nae geuf shaw nar, nawr Miqyaer zaq pyeuf shaw nar, nawq-eu iqbax dawqtawvluf Miqyaer pyaeq jir naeq mirnae, khar durni aqyawf maeqshi le-anr ka-eu laer arlawq, ardanqbae tiqtiv dzawgeuf ma. Nyiq tiv tiqtiv arlawq, nyiq kawv tiqkawv nar aqjeq nga, guiqlanq yawdzanr-euq nuima-euq maeqshi urler ka-eu arlawq, uqshoe aer maqnaeq arlawq, aqda hawr nae zaq tiq ghaq guv-eu jeq maqjav ni arlawq, aqda nae mawr dzoerler-eu lof-aer haeq-eu pov nar, nuima-euq maeqshi laer aer-eu lawr. Guiqlanq yawdzanr laer aer nga gaq lawq, guiqlanq yawdzanr-euq nuima-euq maeqshi le-awq laer aer-eu nar, aqjeq mirnae le aer nga laer nga nar, urler ka-eu laer, aqjeq mirnae kurcawq nga arlawq. Nuima-euq maeqshi heugar nar, Aqda Miqyaer-euq nuima-euq maeqshi Sanqpaq Yeqsur baejeq panqnui-aq, nui-awr nae aqdui haq-euq tsawrhaqzaq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq gharduq Sanqpaq Yeqsur aqmyanluf arlawq, Aqda Miqyaer-anr ja sawr luf-a arlawq. Aqda Miqyaer-eu, Aqda-or, haeq heughaq iqbax heulof pyaeqnaeq-awq. Heughaq-anr yawlaeq taqpov lawq arlawq. Heumirnae heughaq-anr guiqlanq bifnaeq-awq laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq saflar nawq-eu lafkhoer ur-awr, ngaq lafkhoer ur-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae aqdui haq iqbax dawqtawvluf daeqkaq jir-awr tsiqshawr jir-euq mirnae, Yeqsur Aqda Miqyaer-euq lafmar paw jawr-eu mirnae, aqdui haq Miqyaer-euq maeqshi khaqdur jiv jiv anr le nya, guv-eu jeq maqloq nya lawr arlawq. Khoerngae baq guv guv-aer daef yaf-eu khawf, iqnan nawr Miqyaer-anr janlar-eu tsawrhaq tiq ghaq ma laer nar, iqnan guv-eu jeq maqjav ni khaqduq ni yale-anr daq nga. Khoergar guiqlanq yawdzanr nuima maeqshi gar aqjeq mirnae ya urler nga laer ngaejawr arlawq. Guiqlanq yawdzanr-euq nuima maeqshi gar nar, arlawq, Miqyaer-euq nuima maeqshi heugar lekeuv ngae tiqjawr, nawq-eu daefzir lafkhoer guv-eu gav-eu saqyanq nargawr jeq dawqtawvluf arlawq, nawr maqshar nya-eu jeq, nawq nae maqaer dov-eu jeq, nawq nae yawqhar yawqha aqjeq geufmawf-eu, aqjeq loq nya, aqjeq pyeufmawf-eu maeqshi arlawq, nar aqjeq yawqhar yawqha nuima maqsar ni suqsaq lufluf-aer uqguv-aer gav gav-aer jav-eu khoer, Miqyaer nuima maeqshi lekeuv ngae tiqjawr, aqyawf-euq baoq deuq nawq lafkhoer saevdav-awr nae arlawq, puirpyaeq-eu jeq, jawrsar dov-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq arlawq, noeqshaq noeqyaw guv-eu ghaq jeq dawqtawvluf Miqyaer jawrgar-euq mae maeqshi, nuima maeqshi lekeuv ngaejawr, nawq-eu guv gav jeq dawqtawvluf Miqyaer puirpyaeq jir-awr, yurdzae jir-awr, nuisar ya jeq yoerkaq luf-a arlawq. Teumirnae teugar yale keuvni yale nga aqdui arlawq. Teumirnae jaceuq ngae arlawq, jaceuq jaceuq-aer Miqyaer-anr car car jaceuq aryamq lafkhoer khawfni, aqyawf nuima maeqshi jiv urler nya nga. Yawqha tiq ghaq taef-aer ciqcursav ni arlawq, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr yawqha-euq yufya lafkhoer, yawqha jawrduq tiq canr canr khawfni jawr nae arlawq, guiqlanq shar ngae maqkaq, Miqyaer nuima maeqshi lekeuv-awr nae, Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer haeq heulof-aer guv-eu gav jeq javluf nya arlawq. Aqyawf nuima maeqshi lekeuv-awr jaceuq-eu, ciqhuiq naeq-eu, ciqgor naeq-eu, ciqpoeq naeq-eu ngae tiqjawr arlawq, nuima maeqshi gar lekeuv ngae tiqjawr, aqdui haq maqshar-eu jeq arlawq, aqdui haq maqaer dov nya-eu jeq, nawq-euq yawsanr jir lafkhoer aqjeq pyeufluf-eu arlawq maqkaq, nargawr narluf-eu maqkaq, nawq-euq daefzir lafkhoer arlawq, keuvle teurle taq saqduq yanq deuq dawqtawvluf guika jir-awr nae, Miqyaer nae bifnaeq nya-eu nuisar ya-eu jeq yoerkaq lef-eu jawrduq-a arlawq. Teumirnae guiqlanq yawdzanr-euq nuima maeqshi le urkaq-eu arlawq. Ngaq-euq daefzir lafkhoer ngar noeqshaq-awr arlawq, myavbir dov-awr ghaq baq ngae tiqjawr, noeqtawq-eu jeq maqjav lar tiqjawr arlawq, ngar Miqyaer maeqshi jiv urler-eu ma. Miqyaer nuima maeqshi arlawq, dan diq-awr nae dawqcar car nae maqkaq arlawq, jarlif gui-awr nae pawqtsuif dmq-anr guiqlanq shar ngae maqkaq, Miqyaer-euq nuima maeqshi heugar guiqlanq yawdzanr nuima maeqshi gar jiv urler ngae tiqjawr, nuima tsov ngae ni ngae jeq laqkhaq caer jeq yaya-aer arlawq, ngaq daefzir lafkhoer heulof-aer arlawq, tiqnan sar tiqnan heulof-aer gawq-iq gawq-ir daefluf ma. Teumirnae heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq-anr kurcawq mawf mir-a arlawq. Nawq-eu daefzir lafkhoer aqjeq lawr, nawr maqaer dov nya-eu ni khanqlanr-eu noeqshaq-eu ghaq baq-eu tiqjeq jeq nav javluf maqsiq arlawq. Nawq-euq yaq gharduq, nawq-euq yawsanr jir gharduq, aqkar daefdav lef gharduq, tiqjeq jeq gharduq khanqlanr luf maqsiq arlawq. Nawr khanqlanr luf nar, guiqlanq yawdzanr-euq nuima maeqshi jiv urlef-awr, Miqyaer-anr, or Miqyaer-or, ngar-aq tiqjeq maqpar janrnya mya. Teumirnae ngaq-euq lafkhoer nawr jawrduq yur-awr, nawq-euq guiqlanq yawdzanr nuima maeqshi Nawq-euq baoq deuq saevdav lef-awr, ngaq-anr tsiqshawr naeq-awr, ngaq-anr lavsav naeq-awq. Nuima shar-eu jeq, jawrshar dov-eu jeq bifnaeq-awq. Ngaq-euq yawsanr jir lafkhoer yapuq yamawr luf-eu guv gav heu dawqtawvluf-anr nawq-anr anaeq ma de laer Miqyaer maeqshi nawr baftaq ngae tiqjawr, arlawr Miqyaer dawqtawvluf aqyawf-euq baoq nae tsiqshawr naeq jir-awr, nawq-anr nuisar ya-eu jeq, arlawq, tsofngaer ghae-eu jeq, nawq-euq daefzir lafkhoer bi yoer ka le mae. Arlawq, teumirnae guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq maeqshi gar, arlawq, lekeuv gharduq aqdui haq, arlawq, Miqyaer-anr tiqpov, arlawq, laejae-awr nae par le kaq-euq, maqguv nyi par jiv urle kaq-euq, arlawq, aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu, aqyawf nae dawqpae tuvnyi nyi, arlawq, maqguv nyi, arlawq, teumirnae haeq gar heu heu-anr aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae guiqlanq yawdzanr-eu nuirmanq maeqshi jiv urle kaq-eu aqdui haq, arlawq, khoerngae, nawq nuisar ya-eu jeq, nawq nae maqshar-eu jeq, baoq huiq-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, arlawq, Miqyaer aqdui haq bifnaeq mae. Heugar nae tafler nae nga, arlawq, guiqlanq dawqmaeq ghaq ngae tiqjawr, arlawq, dawqcar tiqbyan car nae ghaq bifnaeq ma, arlawq. Heugar nae tafler nae ngaq nuima lafkhoer Miqyaer dawqkawq heu yoer ur le ngae tiqjawr ngar, dawqcar tiqbyan bofdov taq ma, arlawq. Dawqcar heu byan nar, nuirmanq-eu maeqshi laer mae, arlawq, nawq-eu nuirmanq maeqshi laer mae. Arlawq, arsaq saq-aer ngae, arlawq, heugar nae tafler nae, arlawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-awr nae narhaq-awr nae, arlawq, arsaq saq ma. Teumirnae, arlawq, guiqlanq yawdzanr maeqshi lekeuv kaq-eu laer, arlawq, paraer ma. Nartaq tiqkawv par haw kaq-euq, arlawq. Khoerngae aqdui mawr ngae yaq-anr jeq, arlawq, aqsawr armawr ngae ghaq, nuirmanq maeqshi jiv urler shaw-euq nar, aqsawr yamawr nga, arlawq, Miqyaer-anr yamawr nga, arlawq. Myavnuiv heu nae mawrbawr lar gar mawf maqngeur ni, arlawq, saflar-euq myavnuiv nae, saflar-euq naqbawr nae, saflar-euq, arlawq, nuima nae aqyawf-anr narhaq-awr aqyawf-anr mawrjoer ngae tiqjawr, arlawq, aqyawf jawrgar nae oe-eu jeq, arlawq. Teumirnae aqsawr nae mawrjawr khoerngae aqdui, arlawq, mawr ngae yaq-anr jeq, aqsawr mawr ngae, Miqyaer-anr mawr ngae yaq-anr, arlawq, Miqyaer-anr mawr ngae jawr haeq gar, Yaqkov sanqbof lafkhoer tiqpov gui ma. Aqjeq aertaq nga laer nga jawr, Yaqkov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aqjeq aertaq nga laer nga jawr, arlawq, ngar gui ma. Miqyaer-euq dawqpae taeqnyi jiv ler-awq. Jiv ler nar, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae jiv le taef-a, arlawq. Arlawq, heugar Jarlif heudeuq-anr gui ngae jawr laqkhaq caer lar mae. Tsawrhaq myaqmyaq nyi aqjeq nga, Miqyaer-euq dawqpae maqjiv ler peuq nyi yanpawr luf, arlawq, yanpawr luf, guvluf-a, guvluf-a. Aerkhawf Jarlif heudeuq lafkhoer jeq taq nga nar, Miqyaer-euq dawqpae taeqnyi le, dawqpae taeqnyi nar laer tuvnyi, uqshoe lof-aer, nuirmanq maeqshi, guiqlanq yawdzanr nuirmanq maeqshi lekeuv-awq laer mawf nga lawr. Dawqpae taeqnyi jiv urler-awq. Jiv urler nar, Miqyaer khawf nawq-euq dawqpae taeqnyi jiv le taef-a, arlawq. Tov nar, nawr Miqyaer-euq dawqpae taeqnyi maqjiv urler nar, Miqyaer khawf, lawq, nawq naeq-aer kaq nga de. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer kaq-eu maqngeur-a, nawr kaq-ir nga, arlawq, nawr yanpawr luf mirnae nga, aqdui yanpawr-eu mirnae nga, arlawq. Teumirnae, heugar heu aqyaer jir mae, arlawq, aqyaer huiqdui dui mae, uqshoe aer-eu lof-aer lawq, nuirmanq maeqshi jiv urler-eu gharduq aqdui haq jiv urler ngae tiqjawr Miqyaer nar, aqyawf-anr bimawr nga. Aqyawf-anr bimawr nga, arlawq. Aqyawf-euq saflar hawr nae aqdui haq saflar, or, Miqyaer ngaq-anr hawluf mya. Miqyaer ngaq-euq nuima-anr toeqciv luf mya. Miqyaer ngaq-euq daefzir-anr toeqciv luf mya laer aer-eu heu, nawq-euq saflar lafkhoer, nuima lafkhoer lanrbof nyi tiqjeq jeq bisiq lar nga Miqyaer nar lawq. Teumirnae de, teumirnae aqyuif aqnyir deuq lawq, aqdui haq, arlawq, mirtsaq khoertav heu aryamq sarkaq lafkhoer haw ngae tiqjawr, iqnan uqduq tanqnymr-anr yawqjawr navle le jawr, arlawq, Miqyaer dawqkawq khawf yawqnar yawqjawr nav gaq gar jawr lof-aer ghae gar dur gar nae khawf nyi, arlawq, iqnan Miqyaer nae kaqluf-eu dawq ghawqmya nyi jawr mae. Aqjeq mirnae nga, aqdui haq โทรศัพท์ nae maqkaq, arlawq, ghawqmya jeq nae Miqyaer nae kaq-ir nyi bi gheu ghawq taq-eu jeq ghawqmya nyi jav-eu mae, aqdui haq daef lafkhoer. Teumirnae, iqnan Miqyaer-anr mawr-eu gharduq, Miqyaer nae tanqjoe-eu gharduq, iqnan aqyawf-euq dawqpae jiv urler lof mae. Khoerngae tiqjawr Miqyaer nae mawr, arlawr, khoergar aqdui haq cawqcawq taf-awr nae, Miqyaer aqdui haq-anr bif ma laer laeqhmq taq-eu jeq, aqdui haq nae maqsar-eu jeq teumirnae bifnaeq lef-eu mae, arlawq. Teumirnae, khoergar aqdui mawr ngae yaq-anr jeq, aqdui mawr ngae yaq-anr Miqyaer aqjeq cawba nga laer par-awq ma, arlawq. Arlawq, naqba 4 lafkhoer aqjeq yamawr nga ngaejawr hawr ma. Cawba naeq nya-eu, arlawq, haeq gar cawba naeq nya-eu jeq, Miqyaer nae mawr ngae tiqjawr, arlawq, nawq-euq lafkhoer jav-eu, nawq-euq lafkhoer loqluf-eu jeq, nawq-euq lafkhoer noeqshaq khanqlanr pyurshuir myawqganq loq-eu jeq-anr Miqyaer cawba naeq arlawq. Haegar Jarlif teudeuq-anr par gui ma. Jaceuq deuvma arlawq, Jaceuq deuvma yawhuiq, Jaceuq 121 yawnyir 1-awr nae 2-awr ngaejawr, Jaceuq 121 yawnyir 1-awr nae 2-awr ngaejawr ngar gui ma lawq. Ngar ngaq-euq myavnuiv ciqpyawr-awr gawqjawq paw hawdav lef-euq ma. Ngaq-anr cawba-eu jeq aqgeu gar nae dovle-euq la? Ngaq-anr cawba-eu jeq-aq, mq hawr-eu mir-anr bae-euq Yahweh Miqyaer-anr nae dovle mae. Jaceuq-eu sanqbof bof-eu heughaq aqyawf arlawq, Miqyaer aqyawf-anr cawba nya laer maqpov duq-eu khoer arlawq, Miqyaer nae cawba-euq khoergar aqyawf maqsiq duq-eu khoer aqgar haw nga laer ngaejawr, ngaq-anr cawba nya aqsawr-aq nga laer haw nae gawqjawq paw bafleur bafleur haw-eu jeq arlawq. Gawqjawq paw bafleur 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 haw nae, aqgar nae oe nga ler heu, aqgar nae dovle nga ler heu, ngar aqsawr-anr ghaq ya ghoe nga, ngar ngaq-anr cawba nya aqsawr-aq nga laer cawtser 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 pov ngaejawr jeq, gawqjawq-anr nae dovle maqngeur nga jeq. Lawrbawr nae dovle maqngeur nga jeq. Tsawrhaqzaq-anr nae dovle maqngeur jeq. Aqsur nae dovle nga laer, ngaq-anr cawba-eu jeq-aq, mq hawr nae mir-anr bae-euq Yahweh Miqyaer arlawq, Sanqpaq Miqyaer, Aqda Miqyaer jawrgar nae dovle nga jeq. Teumirnae uqshoe aer-eu khoer arlawq, aqyawf-euq nuirmanq maeqshi, guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq maeqshi jir urler ngae tiqjawr, aqdui haq-anr ngaeqghae cawba-eu jeq dovle-eu mae de. Arlawq, nawq nae maqshar-eu jeq, nawq-euq lafkhoer guiqlanq arlawq, aqjeq loq-eu maqsiq nya laer nawr maqghov shaw nyani arlawq, nuima suqsaq luf-eu jeq, nuimanq maeqshi lekeuv ngae tiqjawr, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr deuq yoer ka luf mae laer yamawr nga. Teumirnae nawq-anr cawba-eu jeq-aq arlawq, tsawrhaqzaq arlawq, tiqpov nyiq pov cawba taef-a, sanqpov byanlar nar, heughaq aqjeq aer saef-aer nga le laer arlawq, maqpar cawba coer mya laer lar mae. Aerkhawf Miqyaer nar, armyav pov khawf sarler-awq arlawq, 10000 pov, 100 pov, 10000 pov khawfni sarler-awq Miqyaer-anr. Miqyaer-awq, ngaq-anr cawba naeq sher, ngar heujeq loq nya laer nar, Miqyaer nar, or, maqcawba laer maqaer arlawq, lar-awq, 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 ircuf maef deuq ngar jawrgar lar-awq. Arlawq, hawq maef deuq ngar jawrgar lar-awq. Pyurluf deuq ngar jawrgar lar-awq. Noeqshaq noeqyan deuq ngar jawrgar lar-awq. Ngar cawba naeq ma. Ngar cawba naeq-eu ghaq ma. Ngar guiqlanq bi ghaq ma laer Miqyaer aqmyanluf aerluf mae de. Arlawq, iqnan aqdui haq nawr cawba-eu ghaq ngar tiq ghaq maqjawr nya le laer noeqshaq-awr nae khawf ngoerluf-eu la, ghaq baq luf-eu la, noeqshaq luf-eu la. Ngar khoerngae ba ghawqmya pov Miqyaer-anr maqsiq duq ngae arlawq, Miqyaer-anr maqpov duq ngae tiqjawr, ngar sanqbof jawr ngae arlawq, or, shaq-eu yan mirnae cawba nya ngar pov ma, pov ma. Tiqpov keuvni-aq, nyiq pov keuvni-aq, arciv cawba mawf lawr cawba mae. Ghawqmya pov byanlar nar, or, arlawq maqpar hawcawq-eu mae tsawrhaq. Aerkhawf, ngar aqmyanluf cawba nya aqsawr nga laer pov duq ngae tiqjawr, Yahweh Miqyaer, arlawq, aqdui haq loq-eu jeq pyeuf-eu, Yehowa Jireh, Yehowa Rapha, aqdui haq loq-eu jeq aqmyanluf bifnaeq-eu Miqyaer pyeuf mae de. Nawr aqjeq loqluf-eu maqsiq, nawr aqgeu jeq-anr, arlawq, khanqlanr luf maqsiq, nawq-anr bae aqjeq bi cawba naeq mawf-eu maqsiq, arlawq, uqshoe guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu nuirmanq maeqshi gar jiv urler-awr, Miqyaer-euq guiqlanq deuq nawq-anr yoerka naeqlef mae. Ircuf saevdav lof-aer saevdav naeqlaf-awr guiqlanq yawshuif yawshuif deuq ya mae de. Teumirnae ghaq taqbaq de, arlawq, nawq-anr cawba-euq maqjawr nya laer byaerdzae laf ngae tiqjawr, arlawq, Miqyaer maeqshi jiv urler-awq. Guiqlanq yawdzanr pyeuf-eu nuirmanq maeqshi gar jiv urler ngaejawr, Miqyaer-euq baoq deuq nawr jawrgar saevdav ler-awr, nawr loq-eu navmaqtser, nawr maqshar keuv-eu gar keuvni, Miqyaer-aq nawq-anr guiqlanq bifnaeq mae de. Aqmeq, aqmeq, arlawq, teumirnae aqyawf-euq maeqshi jiv urler kaq-eu laer, arlawq, cawba nya ghaq jawrgar ler kaq-eu laer par kur cawq nga. Nartav tiqkhanq par haw ma, arlawq. Ghawqshaq gaq-eu jeq ya-awr jeq, arlawq, aqgeu gar le ngae ya nga, arlawq. Ghawqshaq gaq-eu jeq teu aqgeu gar nae dovle nga. Uqshoe laer guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq maeqshi gharduq lekeuv ngae tiqjawr aqjeq-a laer ghawqshaq gaq-eu jeq arlawq. Haegar Jaceuq-eu deuvma 118 arlawq, 118 yawnyir 1-anr hawma aqjeq beudav nga. Or, Yahweh Miqyaer-aq, muiq-eu mirnae aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae. Tiqpov par gui beu maqsiq arlawq. Or, Yahweh Miqyaer-aq, muiq-eu mirnae aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae. Aqmeq arlawq. Arhu Jarlif heudeuq hawngae tiqjawr arlawq, ghawqshaq gaq-eu jeq arlawq, ghawqshaq gaq-eu jeq-aq arlawq, tsawrhaqzaq nae ghawqshaq gaq-eu khoer-aq, parlar nya mae arlawq. Yawjeq miqzaq ngae, or, heughaq maeqtsoeq aqnanr nga, heughaq saqyaq nga laer nawr ghawqshaq gaq naeq-eu khawf nyi arlawq. Nawr ghawqshaq gaq-eu jeq khoer-aq jir nya arlawq. Aryamq tiq yamq tiqsiq maqngeur nar tiqkhof maqngeur nar ngaqkhof kofkhof tserkhof arlawq. Nawr ghawqshaq gaq naeq gaq naeq-aer cawba naeq khoerghaq nawq-eu dawq maqnarhaq ngae tiqjawr, nawq-anr yaeqbawq sarkawv janrlar ngae tiqjawr nawr ghawqshaq maqbar gaq nya. Byaejae-eu nae can mae arlawq. Aerkhawf nyi, Miqyaer-aq, aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq-aq jeq, mqmaq maqbyav zarzir zif-a jeq, tiqjawr maqpar lar nga arlawq. Nawr aqjox-aer ja-awr, aqjox doer-awr, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu khawf-aer nyi, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae daeqkaq-awr nae, or, iqbax pyaeqnaeq. Aqyawf maeqshi jiv urler ngae iqbax pyaeqnaeq-awr nae, aqdui ghaq-anr hageuf laf-euq meuq-aq, Sanqpaq Yeqsur jawr mae, Miqyaer jawr mae arlawq. Teumirnae ghawqshaq gaq-eu jeq laer aer-eu heu nar arlawq, aqcawq dawq nar mercy laer nga lawr, mercy. Heu nar arlawq, ghoer gaq-eu jeq nae maqdur ler arlawq. Ghawqshaq gaq-eu jeq heu nar, nawq-anr arlawq, ghawqshaq gaq lar paq-aer ghae-eu aqcawq nae sanrjeq byaerdzae, ngaeqghae cawba naeq-eu tiq ghaq maqjawr ni byaerdzae taq-euq mirnae ghawqshaq gaq lar paq-aer, jaq-eu maqjav, dawr-eu maqjav, dan-eu maqjav ni shaqluf-eu mirnae ghawqshaq gaq lar paq ghae-eu. Iqnan nawq-euq daefzir lafkhoer guiqlanq saflar mawr nae taf-eu ghawqshaq gaq lar paq-aer ghae jeq ghawqmya jeq javluf dur. Guiqlanq saflar mawr jir gui-ir taq-awr, Miqyaer-anr maqpov ni, Miqyaer-anr maqmaeq ni, Miqyaer-anr byaerdzae-awr, Miqyaer-anr nanr of of haw-awr nae, yawqha nuikhanr can-eu tsawrhaq-euq nar, arlawq, pyurshuir myawqganq pov-awr, pyurshuir saer-eu maeqnan cantae cantae pov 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 pov-aer ghawqdoer doer lar-awr nae arlawq, or, ghaq maqur ni coqdzae taq-awr teulof guiqlanq saflar mawr jir ghawqshaq gaq lar paq ghae mae. Nawr ghaqdoer doer lar ngae, nawq-anr yawqhar yawqha ghawqshaq gaq lar paq-aer ghae-eu aryamq keuvlar ngae, nawq-anr ghawqshaq gaq naeq-eu tsawrhaq maqjawr ngae, aqma aqda maeqnan cawqdeuq nawq-anr bidzae laf ngae, ghawqshaq gaq naeq nya-eu ghaq, Yahweh Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer, Aqda Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr dawqpae jawrluf mae. Aqmeq. Nawq-anr cawba naeqluf mae. Ngaq-anr cawba naeqluf mae. Ngar khoerngae, aqcawq meuq-anr ir-awr nae, arlawq, sanqbof jawr-ir-eu ma. Sanqbof jawr ngae tiqjawr, ngaq nae aqcawq meuq-anr ir nae bar, arlawq, sanqbof jawr ngae jawr ngar pyur arciv yur nae ir-euq ma, arlawq. Yur nae ir ngae tiqjawr, ngaq nae yur-eu pyur yanqjir-eu sanq ma. Arlawq, sanqbof jawr-eu kharngeur jeq yeur laer lawr, yawr ngae jawr, pyur yanqjir ngae tiqjawr, arlawq, or, tiqpov nar jaqmaeq jawr maqya jaq, arlawq, maqyeur jaq nya, pyur maqghov, hawq maeqmaeq lar, arlawq, tiqpov nar heujeq yeur geuf mawf, heujeq jaq mawf khawf maqngeur ni ghawqshaq gaq lar paq ghae-eu ghae mya, arlawq, yawqha yawqha ghawqshar shar par ghae nya jeq. Yawqha-euq pu yawqha meuq lawnmr khawf nyi, arlawq, yawqha cawqdeuq khawf nyi sarjaq-aer nya nga. Haeq gar cawba nae ser laer nar aqcawq meuq irdov dawq sawq nar nar maqawq nya, arlawq, ghawqshar shar ghae mya. Tiqnan keuvlar ngae jawr nga, Miqyaer maeqshi jir urler ma. Or, Miqyaer-or, nawr siqnya mae de, nawr siqnya mae. Ngaq-euq aqlaf lafkhoer tiqjeq maqpar ur ma, tiqbaf maqpar ur ma, tiqbaf maqpar jir nya mae. Ngar heugar aqcawq meuq oe nae sanqbof jawrluf-eu sanqbof khawf jawrjir nya maqsiq mya laer, arlawq, Miqyaer maeqshi nuima taq-awr nae, aqyawf-euq nuirmanq maeqshi heugar jir urler-awr nae, arlawq, Miqyaer-anr cafgaq-awr, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, Miqyaer-anr tanqshar ler ngae tiqjawr, Miqyaer nae ghawqshaq gaq naeq-eu baqdanae arlawq, ngar maqsiq nya nya siq iqnan keuvni lawr, tsawrhaq tiq ghaq-anr toeqciv-awr nae, Miqyaer ngaq-anr aqyawf siq aqyawf bala aqyawf siq aqyawf poeq arlawq kaqmur poeq bifnaeq nyiq ghaq Miqyaer sheuqghae mae. Aqmeq arlawq. Nar yawqnae par ghae jeq lawr. Teumirnae tsawrhaqzaq nae ghawqshaq gaq-eu jeq-aq paqlav nya arlawq, tiqkhaeq tiqyaq lafkhoer taef arlawq, ghawqshaq arnavni gaqnya laer yawqha aqbur aqli pyeuf khawfni ghawqshaq gaqlar paq ghae-eu khawf nawr dawq or mawf or nar arlawq byaerdzae can. Aerkhawf Miqyaer nar tov maqnga jeq aqjeq nga laer, aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-aq mqmaq maqbyav zarzir iq mae. Tiqjawr ni maqpov maqpar lar nyani iqdawr ni ghaeluf arlawq. Aqmeq. Arnavni ghaq ghoe coer paq-eu nga. Miqyaer-aq teumirnae ghaq ghoe coer-eu ghaq pyeuf mae. Nuijan taq coer-eu ghaq pyeuf mae arlawq. Miqyaer maeqshi jir urler ka-eu arlawq. Ngaq-euq daefzir lafkhoer aqcawq mur jawr sanqbof jawr ngae, heulof-aer shaqshaq arlawq, nuijan Miqyaer maeqshi jir urler ngae tiqjawr, Miqyaer nae cawba-euq, Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu jeq ya-awr nae arlawq, ngar aqcawq meuq-eu nae sanqbof jawr jir nae uvlar-euq ma. Teumirnae arlawq, ngar nya-eu byan byaev mirnae maqngeur. Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi-eu gar jir urler ngae tiqjawr, aqdui haq loq-eu jeq, aqdui haq maqshar-eu jeq, aqdui haq maqaer dov nyani nuima lafkhoer geufmawf-eu jeq, Miqyaer nuirmanq maeqshi, guiqlanq yawdzanr nuirmanq maeqshi gar nae yoekaq lef-awr nae, or arlawq, maqnoeq taq gar ya ngaq le, maqnoeq taq gar pyeuflar ngaq le, maqnoeq taq gar guiqlanq ghawqmya nyi ya ngaq le, jeqgaf gaf-eu ghawqmya nyi pyeufler ngaq le, arlawq, or, yanqler par ghae mae. Teumirnae Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi-aq, yawqjeq nar javluf mae, yoerka luf mae, nawr le-awr nae ciqkhanr ler gharduq luf taef mae. Aqmeq. Arlawq, arsaq saq-eu tiqkawv haw ma. Arsaq tiqkawv ngaejawr, guiqlanq yawdzanr-anr yamawr taef-a. Arlawq, heugar aer-eu uqshoe myavmyav tiqpav nyi aer dzeur yaf ma. Uqshoe aer lof-aer arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr laer aer-eu heu nar, arlawq, nyiq khanq jav nga laer ngar hawmawr le arlawq. Tiq khanq nar, kakhof-eu jeq, nawr maqgeur gar, nawr arpoeq maqbif gar, Yeqsur Kali ngaq-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr nae ghofdaef lar mae laer aer gar, nawq-euq nuima paw-anr nae hageuf gar, arlawq, hageuf nar, nawr kakhof jeq jav-eu khoergar guiqlanq yawdzanr tiq khanq. Guiqlanq yawdzanr nyiq khanq tiq khanq nar, arlawq, Yaqkov sanqbof lafkhoer jeq-aer nga laer ngaejawr, Miqyaer-aq, nuima taqhuiq-euq, yawqhar yawqha nuima taqhuiq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer, arlawq, nuidav dav-eu laer aer maqsiq, aqjox-aer maqsiq aqkar nae arlawq, Miqyaer, arlawq, taqawv naeq-awr, Miqyaer daeka naeq-awr, nuima taqawv nya-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq yawdzanr bifnaeq ma laer aer taq arlawq. Haegar yamawr nga nyiq khanq arlawq, Yaqkov sanqbof lafkhoer jawr. Teumirnae guiqlanq yawdzanr nyiq khanq tiq khanq nar aqgeu gar nan, nawq-eu nuima heu siq taqawv nya-awr nae janrghae-eu aqcawq hawngae, ngar aqyawf-anr nya beu lawr, ngar aqyawf-anr beugar beu lawr, yawf-anr bi beu lawr, aqcawq navmaqtser nya jeq-awr, aqcawq navmaqtser siqnya jeq-awr, yawqpaw yawqnavluf aqcawq navmaqtser pyur jav, aqcawq navmaqtser, aqcawq navmaqtser laer aer, ngar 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 laer aer-eu, nuima huiq-eu heu mq jav nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nyiq khanq tiq khanq maqkeuv le nya. Aerkhawf ni Miqyaer maeqshi maqkaq, nuima taqawv nya-awr, tsawrhaq-euq naeq-aer cawqcawq taf ngae maqkaq arlawq, tsawrhaq yaq-anr maqkaq arlawq, nuima aqcawq-anr hawteq-euq, aqcawq-anr hawdoer-eu, aqcawq-anr yaeqbawq sarluf-aer ngaeq-eu tmr-eu khoer maqjav ni, dawqtawvluf arlawq, Miqyaer-euq myavnuiv, ghawqshaq gaq-eu myavnuiv nae arlawq, lawr laer hawteq hawdoer-eu aqcawq-anr yawlaeq pov maqngeur ni, nuima taqawv-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nuima taq-eu lof-aer taq-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer nuima taq ngae tiqjawr, heugar guiqlanq yawdzanr tiq khanq par keuvle-a siq. Khoer-awq nar aqjeq nga, nawr maqgeur gar keuvni, nawr teunav nar laejae laejae maqanr-euq gar keuvni, Miqyaer nawq-anr sheuqgov, Miqyaer nawq-anr sheuqdav-eu, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bikeuv arlawq, heugeu parjav siq arlawq. Teumirnae guiqlanq yawdzanr yamawr taef-a laer aer heu nar uqshoe aer lof-aer, nawq-euq nuima taqawv-awr nae, nawq-euq nuima lavsav-awr nae, nawq-euq nuima-anr Sanqpaq Yeqsur jawrduq bi yur-awr nae, Miqyaer dawqkawq nae tsiqshawr-awr, Miqyaer dawqkawq nae lavsav-awr, nawq-euq nuinoeq nuideuq dawqtawvluf lavsav-awr nae, Miqyaer-euq nuimanq maeqshi, guiqlanq yawdzanr nuimanq maeqshi jir urler ngaejawr, nawq-euq khoertav nawq nae maqshar-euq, nawq nae maqaer dov nya-euq jeq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yamawr taef-a laer iqnan Jarlif lafkhoer aertaq-eu jeq pyeuf nga. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae, arlawq, iqnan Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi, arlawq, guiqlanq yawdzanr-eu nuirmanq maeqshi jiv urler kaq-eu, arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu nuirmanq maeqshi heughaq ardzaeq jawrgeuf-eu mae. Nuisar ya-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, jawrshar dov-eu jeq, arlawq, nawqnae maqshar-eu jeq, nawqnae maqnoeq taq-eu jeq, Miqyaer aqdui ha-anr bi yoe ka lef mae. Teumirnae, uqshoe ardanq bae ngae lof-aer, nawr guvluf maqsiq, tiqjeq jeq-anr nawr khanqlanr luf maqsiq, arlawq, taqguv, Miqyaer maeqshi khaqduq nyae laer-anr, lawq, aqda-anr nae yaq dawq ngae ngae caw-eu lof-aer, lawq, aqda-anr heujeq lof nya laer khaqduq nyae laer-anr nae, nawq-euq nuima panr-aer nae nawr tanqshar nya mae. Arlawq, tanqshar ngaejawr, nawr khoertav guiqlanq yawdzanr, nawq khoertav yurdav-awr Miqyaer aqdui ha-anr guiqlanq bikeuv mae de. Teumirnae, Jarlif heudeuq lafkhoer jeq aertaq nga laer ngaejawr, arlawq, khoermirnae Heqbyaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 10 khof lafkhoer, khoermirnae aqdui nuima khaqduq nyir guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq-euq maeqshi urler ka-eu, khoergar aqdui mawr ngae yamq-anr cawba naeq nya-eu ghawqshaq gaq-eu jeq ya-awr, guiqlanq yawdzanr yamawr taef-a. Aqcawq-euq Jarlif lafkhoer aertaq ngaejawr, find grace to help in our needs. Arlawq, aqjeq aertaq ngaejawr, nawr nuirmanq maeqshi gar jiv-eu le ngae jeq, guiqlanq yawdzanr khoerghaq-aq, nawr shaqluf ngae, yanqluf ngae, nawq-anr cawba naeq-eu khoer jeq-anr povmawr nya mae. Yatanq puq mae laer aertaq mae, arlawq. Teumirnae, Miqyaer nuirmanq maeqshi jiv urler ka-eu, arlawq, Miqyaer nuirmanq maeqshi jiv urler ka-eu, aqyawf-aq ghawqshaq gaq nya-eu Miqyaer, nawq-anr cawba nya-eu Miqyaer, nawq-anr ngaeqghae nya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nuirmanq maeqshi heugar nae yoerka lef-eu guiqlanq-aq, aqdui ha maqshar maqkeuv nya gar keuvni Miqyaer bifnaeq mae. Teumirnae ngar heu nae tafler nae, arlawq, dawqcar tiqbyan boftaq ma. Teumirnae tiqkawv lof-aer narhaq ma, arlawq. Dawqcar heubyan nar, ngaq-euq nuima lafkhoer aqdir maqma, arlawq, ghaq yalar-awr nae, ngar Miqyaer-anr maeqshi carcar-aer jir urler-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Teumirnae heugar Kalizaq armur, arlawq, tiqdeuq nav heubymr car nae jaceuq luf mae. Taq-ir paw manr paw maqkaq, arlawq. Heugar siqnya deuq siqnya deuq, maqsiqnya deuq-awq maqsiqnya, arlawq. Aerkhawf jeq maqnga. Tiqkawv lof-aer car nae jaceuq ma. Heugar guiqlanq yawdzanr nuirmanq maeqshi, arlawq, nuirmanq maeqshi laer pyeuf mae, arlawq. Dawqcar bymr nar, ngamaf nymr hawqmyanr maqghae-aer, dawqcar music teu janjir zaq ma, arlawq. Dawqcar car ur nae, online laftav, Facebook laftav, YouTube laftav yurdav ma le. Teumirnae tiqkawv nar ma, nuirmanq maeqshi laer pyeuf mae, arlawq. Sanqpaq-or, nawr-eu nuirmanq maeqshi, awqbyav-awr uqduq tanq ma. Sanqpaq-or, nawr-eu nuirmanq maeqshi, ngaq lavngae nuisar ya jeq byanluf. Aqmeq. Sanqpaq-or, nawr-eu nuirmanq maeqshi, awqbyav-awr uqduq tanq ma. Sanqpaq-or, nawr-eu nuirmanq maeqshi, ngaq lavngae nuisar ya jeq byanluf. Nawq nuirmanq maeqshi ngar jawrmawf nya. Aqmyanluf nar-anr sheuqghae lar. Maqpuq maqmawr haw-eu jeq, zanqler paq-aer ghae jeq, Nawq nuibanq maeqshi ngar tsawrmawq nya. Aqmyanluf ngar-anr sheuqghae laf. Maqpuq maqmawr hawr-eu jeq, zanqler paq-aer ghae jeq, nawq nuibanq maeqshi yoeqkaq luf. Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, nawq-euq nuima maeqshi, ghawqmya-awr uqduq tanq ma. Sanqpaq-or, nawq-euq nuima maeqshi, ngaqlar ngae nuisar ya jeq byanluf. Nawq nuima maeqshi ngar tsawrmawq nya. Aqmyanluf ngar-anr sheuqghae laf. Maqpuq maqmawr hawr-eu jeq, zanqler paq-aer ghae jeq, nawq nuima maeqshi yoeqkaq luf. Nawq nuima maeqshi ngar tsawrmawq nya. Aqmyanluf ngar-anr sheuqghae laf. Maqpuq maqmawr hawr-eu jeq, zanqler paq-aer ghae jeq, nawq nuima maeqshi yoeqkaq luf. Ngamawr dzae-eu jawrduq, nawq-euq nuima maeqshi, aqmyanluf ngar-anr bijawr laf. Ngamawr dzae-eu jawrduq, nawq-euq nuima maeqshi, aqmyanluf ngar-anr bijawr laf. Yawqghaq guiqlanq huiqma lawq, dawqcar byan nar, ngaq nae bof taq-eu dawqcar pyeuf ma. Mirnae, Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi aqdui ha aqmyanluf jiv urler kaq-euq khoergar bae nar, aqdui ha nae maqpuq maqmawr haw-eu zanqler par ghae-euq guiqlanq yawdzanr deuq yoerka-awr, nawq-euq daefzir yoer-anr lef-awr, nawq-euq nuima sar-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq jawrshar dov-eu jeq yoer le mae. Teumirnae, guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq maeqshi aqmyanluf jiv urler-awr, jiv urler-awr, Miqyaer maeqshi tanqshar kar-eu laer heumyav nyi arlawq ghaq byan nar saqsaq ma, guiqlanq huiqma. Teunar aryamq heugar saqlaqma-anr aqkhof naeq ma de, guiqlanq ma de. Guiqlanq ma saqlaq de. Nymrcif hawnoeq-eu yawqghaq navluf khawf ghaq ya mae laer noeqtmq ma arlawq. Nymrcif saqlaq nae ghaq bif gar ngaq-anr ghaq ya lar-eu nyiq jeq jav nya arlawq. Nyiq dawq lawr, ardanqbae hmq nar, ardanqbae hmq nar smr smq kawv tiqkawv arlawq. Khoergar aqdui mawr ngae yamq laer Yaqkov deuvma 4 deuvyaq 8-anr nae tiq-ir nae kof-anr keuvni ngaeqlef gar nae smr dawq tiqdawq lawr. Aqdui ha Miqyaer-euq dawqpae jiv anr ler nar, Miqyaer aqdui ha yawmir-anr jiv le-awr nae, aqyawf nuirmanq maeqshi lekeuv garkawv nae tafler-awr nae, nar ngaq-anr aqjeq aqgeu hmq ghae nya laer aernar arlawq. Awrjeq car jaceuq-eu, car jaceuq-eu ngae ghawqmya pov, Miqyaer nuirmanq-anr lekeuv mae laer dawq tiqdeuq nar, saqdawr tiqdeuq lawr nar, ngaq-anr jeq aqsur ghaq jeq hawlar maqsiq laer ghawqmya pov noeq-awr nae, Miqyaer nuirmanq maeqshi maqlekeuv nya-eu ghawqmyani jawr nga. Nar teumirnae nymrcif yagaq-eu yawqghaq navluf car jaceuq-eu baqdanae, arlawq, awqjeq guiqlanq saflar paw mirnui Miqyaer panmaeq naeq nar, Miqyaer aqyawf nuirmanq-anr lekeuv ngae tiqjawr, zanqler par ghae jeq ghawqshaq gaq jeq teu yoer anr le ngae, aqdui ha daefzir lawr puirpyaeq jeq ghawqmya ya nga laer nymrcif ghaq ya lar mir-a arlawq. Nar nyiq kawv tiqkawv nar beu, Saqlaq aqcawq mirkhanq-anr arbof jawr-ir ngae, ngeurbaf saqlar ngae, Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi jiv anr ler-awr nae Miqyaer-anr tanqshar ngae tiqjawr, yawqha nae tiqjawr-ir maqmawr haw-euq khawf, bala arsiq yawsiq navluf Miqyaer laeqhmq naeqlaf-euq garkawv sarkir kamq mya lawq saqlaq. Nar, yawduir ma-aer ghaq yalar nya ngaq-anr gharduq ngar jir arlawq, ngar kurtae meuq-ir nae arbof jawr-ir ngae, ngar jir tov lof-aer jav yaq ma. Ngeurbaf maqanr ni marmar tiqsanq nar beu ngaq baf har tiq-a ngaq baf kov baf jav mae lawr. Ngaq nar tiqbaf-ir maqanr laer nmr maqngeur-a arlawq, oeq baf nmr anr oeq baf. Tiqbaf-ir maqanr aernar nmr jaqmyawf myawf nga lawr, oeq baf nar beu kavpaf tav-aer de, ngeurbaf-euq kavpaf heugar lafkhoer nawr oeq baf nmr-a. Arni oeq baf-anr khoer marmar tiqsanq khawf maqyaer caev nya le. Nar, heugar arbof jawr-aer ngae-aq, jawrnan janr kof nan hawr-eu, kof nan nan hawr jawrnan nan nar yawqhar yawqha yayaer dzaq. Nar ngar arbof ngaq nan keuv jawr taq nar beu ngeurbaf oeq baf taef-anr mirnae, aqjox janrpaq nga laer, iqnan maqdzaq ni yajawr nga laer ma lawr, arjeq marmar tiqsanq khawf maqcaev lar-euq mirnae. Aerkhawf ni Miqyaer-or laer aer ma. Haeq laer janr-aq nga nar, ngaq-euq kavpaf-anr heu lawr, ngaq-euq pyur puq bae khoer haeq laer yur-awr, arjeq, heugar nar kurtae arbof jawr nar beu laer arjeq, larghov yaq laer jav nar heugar irdov lafnyir dawr haeq bar mq khoertav khawf tir laer-awr nae, Miqyaer-or laer haeq laer haeq laer ngaq-euq kavpaf heu laer pan-anr nae lawr. Ngar ngeurbaf maqur laer lawr. Tiqbaf-ir maqur nmr maqngeur laer oeq baf nmr anr ma laer aerkhawf ni marmar khawf maqyaer caev nya nga khawf maqya dzaq nga laer lawr. Heulof heulof ngaeq taef ma. Aqjox-aer paq nga uqshoe saqlaq nae guiqlanq dawqmaeq lof aqda hawr-eu zaq ngaeq-eu hawr lawr. Heulof ngaeq ma. Maqpar ya dzaq mya lawr. Aerkhawf ni aryamq tsaqlar nae ngar caw tiq ghaq maqnoeq keuv-a lawr aqyawf. Ngaq arjeq, ngaq paqtuv-anr khoflar-awr nae aqyawf, heubar arjeq seven ir ma laer-a. Nar ngar ngeurbaf maqanr mirnae maqir laer nae aerkhawf ni aqyawf oe-awq laer-a. Aqyawf hawq maeq maeq nya aqyawf nae oe caw naeq laer lawr. Nar aqyawf seven ir-awr nae yeur mae yeur mae aqyawf kaqnur khawf mya yeur marmar khawf yeur mya yeur mae. Yeur nae uqdav ler nar ngar tiqjeq maqya ngeurbaf maqanr mirnae lawr. Yeur nae uqdav ler-eu nar aqyawf aqjeq-anr nar heudeuq dawqtawvluf nawq gharduq maeq laer aer-a le. Nar ngar khoer maeqhu, ngeurbaf maqanr mirnae maqya dzaq aqyawf Miqyaer-anr aernaeq ngae Miqyaer siqnya-awr nae, aqyawf nuima-anr ngaq cawq-anr nuima-anr toeqciv-awr nae aqyawf nae yeur naeqlaf mirnae ngar, iqnan keuvni maqngeur ler nya arlawq garkawv taq-iq iqnan saqlaq khawf arbof jawr ngae ngeurbaf saqlar kawv nae aer lof-a. Ngaq-euq daefzir khawf jav yamq ma arlawq nymrcif heugar ya hawnuq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf daefzir khawf ni jav-eu paq laer khawf ni noeq mya arlawq. Teumirnae saqlaq-awr guiqlanq huiqma de. Nymrcif aqda yawr nae Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-aer nae ghaq bifnaeq laf-eu saqlaq khawf guiqlanq huiqma. Aerkhawf ni heupov nga laer nyiq pov nga laer-aq, arsaq saq maqngeur nga saqlaq-awr de. Yawqpov yawqpov yawqkhawf ni parmawr joer ma laer aermawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae saqlaq-anr nymrcif arlawq guiqlanq yawnymr laer bishar cawq mawf jeq nar beu, ghawqmya ghaq nymrcif heugar hawnuq aqyuif nyir deuq maqaer, Miqyaer nuirmanq maeqshi nuikeuv nae Miqyaer ghawqshaq gaq jeq yoer-anr le teu, aqdui ha daefzir heunav maeqtser Miqyaer danqpae taeq ni le pae nyani, Miqyaer nae cawqcawq taf-eu, Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr geu guiqlanq shar-eu, awr nae tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-eu heunav maeqtser artiv gorlar ni laer guiqlanq bishar cawq mawf mya saqlaq-awr de. Teunar arlawq heugar hawluf-eu yawqnav maqkaq arlawq guiqlanq huiqma. Miqyaer-aq arlawq heugar tiqghaq nar haqnoeq shaq-awr ghaq baq luf-eu arlawq jawrluf maeqshi khanqlanr nae har nga daef-ir lafkhoer aqjox-aer daef davle paq nga arlawq. Yaq-eu gharduq khanqlanr, yawsanr jir gharduq khanqlanr arlawq. Ghawqmya nyir lanr, jaqdawr-eu pyurshuir myawqganq ghawqmya nyir maqkaq khanqlanr luf-eu jeq javluf-ur. Jav laer noeq ma arlawq aryamq sarkaq nargawr pyeufluf aryamq mirnae lawr. Aerkhawf nyi uqshoe aer lof-aer Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi jiv urler ler haw-awr nae Miqyaer nae dawq ngaeq-awr siq arlawq. Heugar beugar-eu jeq Miqyaer nawq-anr tiqjeq toeqciv naeqlaf taef-a. Teumirnae heugar hawluf yawqha gharduq nyiq kawv tiqkawv saqlaq-awr jeq covid gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer nga lawr-awr jeq. Aqnyir arpyaw laer kur nga covid ghae nmq mirnae nar covid nar-eu gar taef maqngeur nyiq kawv tiqkawv nar yawqgar navluf covid javluf siq mirnae covid gharduq khawfni guiqlanq saq-anr naeqlaf saqlaq-awr de. Nar gar aqbur tiq ghaq nar beu arpyaw laer kur nga yawf tsawrmyanr aqbur arpyaw covid ghae nmq nga jeq. Oe de tov nar arlawq nae Miqyaer lafkhoer jiv urler-awr nae tiqkawv lof guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer ngaq ha hae, nymrcif aryamq lafkhoer tiq ghaq tiqgar jawr, tiq ghaq tiq meuq-eu jawr, tiq ghaq tiqcanr jawr-eu khawfni, heugar online lafkhoer nae, Facebook lafkhoer nae cawq ya cawq taf-awr, nawq dawqkawq deuq ya ja sawr, guiqlanq ya sar keuv nae guiqlanq huiq ma. Nawr-aq ngaq ha-euq noeqtmq duq ghaq ghoe duq cawba-euq ghaq, ghawqshaq gaqnya-eu ghaq, ngaq ha noeqdanr maqdov-aer noeqngae maqdov pyeuflar ngae, nawr-aq ngaq-anr nuinoeq nuidur bif ghaq pyeuf mae. Aqda-awr haeqgar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khoertav khawfni, aqyawfmaf khoertav shaq-eu yanq-eu jeq guv-eu gav-eu jeq, ghawqmya nyiq jav luf laer noeq mya. Teumirnae aqyawfmaf khoertav khawfni aqdirmar mar-aer nawq-euq guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq maeqshi biflar hawr nae, Aqda Miqyaer-or, aqyawf ha loq-eu jeq nawq-euq nuirmanq-anr nae yoerka luf gar bae, aqyawfmaf daefzir lafkhoer, aqyawfmaf nuima lafkhoer, aqyawfmaf yawsanr jir lafkhoer yoer ur-awr nae guiqlanq bi keuv lawr. Heugar noeqshaq noeqyanq khanqlanr luf-eu deuq maqkaq, nargawr navluf deuq maqkaq, Aqda Miqyaer-or, nawr baoq nae bi taqler lawq. Nawr yaerdawq lafkhoer aerlof-aer nawqnae lafyaq khoertav kamq shir-awr yadaq yaf-eu, yanar yaf-eu baqdanae, or, nargawr taqler ma laer aerlof-aer haeqgar COVID nargawr navluf-eu deuq khawf jawr nga laer aertaq mae. Teumirnae ngaq ha-eu Aqkaqyaq aqgeu gar aqgeu paercanr jawrluf maqkaq, nargawr lafkhoer shaqluf deuq maqkaq, Aqda-awr nawq-anr noeqkeuv-awr nae nawq-euq baoq nae bi taqler lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghawqshaq ma. Aqda Miqyaer guiqlanq huiqma haeqgar nymrcif cawq-a cawq taf ya maqmawr jawr nae heugar ya narhaq-eu yawqha nar khoertav khawfni aqdirmar mar yagaq lof-aer, nawq-euq nuirmanq maeqshi jir urlar-awr, nawq-euq guiqlanq yawdzanr deuq bi yoer urler-awr guiqlanq bipyeuf lawq. Daefzir lafkhoer yawsanr jir lafkhoer guiqlanq bikeuv lawq. Hawr nae nawq-anr janr-eu paw, nawq-anr siqnya-eu paw, nawq-anr cawqcawq taf paw dawqpae tuv nyiq ghaq khavlar-awr, nawq-euq nuima tsaq nuikhanr shir lof yawdaef daef nya nyiq khawf guiqlanq bikeuv lawq. Guiqlanq huiqma ngaq ha nae shar-eu huiqdeuq dawrluf, Aqda Miqyaer nawr guiqlanq bif-awr bosav mae laer jan lafkhoer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghawqshaq ma. Aqmeq. Aqmeq. Guiqlanq mar de saqlaq-awr de. စိတ်ဝင်စားတဲ့ တင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီည ကြည့်ပေးတဲ့သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ အခု 79 ယောက် ရှိပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီ live အစီအစဉ်မှာပေါ့နော်။ ပြီးတော့ ဆရာနဲ့အတူ အသင်းတော်ကိုသော်လည်းကောင်း ဘုရားရှင်သာ၍ အသုံးပြုမှ ဘုရားဘုန်းတော် ထင်ရှားပြီးတော့မှ တကယ်ပဲ အမှုတော်ထဲမှာ ဒီကယ်တင်ခြင်းသတင်းစကားကို ဒီထက်မက ကျယ်ကျယ်ပြန့်ပြန့် လုပ်နိုင်ပါစေ။ ပြီးတော့ ကျမတို့ တစ်လတစ်ကြိမ် တွေ့ဖို့လည်း မျှော်လင့်ပါတယ်လို့။ ဒီည အချိန်ပေးပြီးတော့မှ နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ ခွန်အားပေးတဲ့ ဆရာကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma lawq. Saqlaq-or, gharnae nar, aqkar jair tiqpov parmawr joer ma lawq. Nymrcif aryamq gharduq guiqlanq huiqma saqlaq-or de. Teumirnae saqlaq-or, bosav de saqlaq-or de. Uqcif yawmuiq. Aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma lawq. Nymrcif aryamq arlawr, danqbae-anr nae heungae yaq-anr keuvni cantae-aer nae hawnaeq laf. Aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de lawq. Aqnyir dawr jeq awqshoe comment gar ngar tiqpov haw-a lawq. ภาษาอังกฤษ nae bof le khawfni jawr nga-a lawq. Yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma hawnaeq laf. Aqmeq laer nae-awq. Guiqlanq huiqma de nar, ghaq ya lar mir-a. Ghawqmya jeq arlawq nar parduq geufmawf nya laer khawf aerlaf nga arlawq. Teumirnae parduq geufmawf nar arlawq, aqgar jawrle. Ngeur nar gar oeqmuiq paw oeqkaq ngae yaerdawq kawqnymr oe-awr nae khawfni yaerle nya mae laer naeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Parduq geufmawf-awr nae aqgeu duq armyav duq laer khawfni tiqpov aernaeq laf yawq laer, aqyuif nyir deuq-anr aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Guiqlanq huiqma de. Thank you and God bless you. Thank you so much. Thank you so much. God bless you too. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma de. Yawqha navluf bofkhof naeqlaf-awr nae cantae nae hawnaeq laf yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif arlawq, nymrcif nar ghawqmya maqngae arsaq saq-aer keuvlar mae arlawq. Nyir shawq cif nar aqyuif nyir deuq naqli shif mawr geuf-awr nae, Miqyaer ghoer mr yaqguq aryamq jav mae arlawq. Heugar aqyuif nyir deuq tiqkawv lof-aer mawr joer ma arlawq. Yaqguq aryamq, aqda aqma deuq hawr nae yaqguq deuq arlawq. Yaqguq, Miqyaer ghoer mr yaqguq aryamq-anr cantae cantae haw-awr nae, ghaq ya lar mir-a laer aernaeq laf khawfni guiqlanq huiqma de. Nyir shawq cif khawfni jav mae hawr nae, jawrnan ngeur nan khawfni, jav mae aerlawq, 10 mawr nae 12 mawr. Teumirnae yaerdawq khawqnymr pawnae yawqjawq navluf janrnaeq lar, รายการ yawqkhmq navluf cantae cantae-awr nae laf aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Hawr nae aqyuif nyir deuq-or, ABS oeq arlawq, tiqbyan tiqlof jawr-awr nae yaerbof jawr-eu deuq khawfni kurcawq ma arlawq, yaerbof jawrle nya mae laer kurcawq ma de. Jawrle mawf-eu deuq jawr nar-awq ni heulof-aer รายการ janr ngae bof-anr le nya mae arlawq, yaerbof jawrle mawf mya de laer nar-awq ni bof le nya mae. Hawr nae saqlaq ma burdawr khawfni aer le nya mae arlawq, aqyawf nar yaerbof jawr paw haw-eu hawnmq mae arlawq. Teumirnae kurcawq ma nar arlawq, ABS smr hawr kof khawfni heukhof lafkhoer pan khof nyani noeqtmq kar-eu lawq, aqduimaf ghaqbaq baq ni guiqlanq shar nae iqnan heu tiv larkeuv heukhof pan nya mae laer nuijan tiqkawv laer taq-awr nae, aqdui ha nae shar shardawq-awr Miqyaer aqyawf nuirmanq maeqshi jaev-awr nae shar shardawq narhaq laeq-awr nae, ABS 3 hawr ABS 6 awq ni pan khof nya lar gar noeqtmq ma arlawq, jan ma pan khof nya lar mae laer teumirnae arlawq, aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်. Maqdawq nae khawfni bof le naeqlaf nga arlawq. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နော်. ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ညီမလေးရေ. အမတို့ ဒီ live အစီအစဉ်မှာ အမြဲတမ်း ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးတာ ကျေးဇူးအများတင်ပါတယ်။ ပြန်ရေးပေးတာလည်း ကျေးဇူးအများတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Guiqlanq huiqma de. Aqyuif nyir yawqha navluf-eu gar nae nar, nymrcif aryamq ghawq-ir ma arlawq, nymr keuvni 70 ghaq jawr nae hawnaeq laf guiqlanq huiqma de. Aqkar jawr nar saqlaq arsanq nae yamawr joer mae arlawq. Teumirnae arsaq saq-ir gharduq aqdui ha arlawq, nymrcif arsaq saq-ir gharduq dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf-anr uqcif yawmuiq de, yawqha navluf-anr Miqyaer bosav arlawq. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguq lof-aer zif-awr maqjan nya jeq maqjav-a. Muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqler mae. Dzoeqdzaq-or-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev-eu gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr mae zanqler nya. Miqyaer caev ngae, nymq-mawf aer dovle ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noermawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev-eu gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr mae zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, siqlar ngae-aq, aqyawf dawrluf lawr ngaq iqnan keuv. Aqyawf caer ghae le-awr nae, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caer le-awr, ngar byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr, siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu. Miqyaer caer ghae le-eu mae. Ngar khawf caer ghae le-eu ma. Miqyaer caer ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.